Malɛ. Luäk ɛmɛ wëë nyɔk kä dhɔl diaal ɛn kɔn tin go̱rkɛ sugar mummies. Cɛ jiäk ɛn ɣöö ti kɛ ciek raar. Okay, cɛ jiäk guayɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ luäk yɛn kä cɛ jiäk. Ɛ nyɔk bä yɛn mɛn kɔn ti raar bän mi go̱rkɛ yɛ bä dhɔl ɛn kɔn tin ti gua̱a̱th ti nɛy thi̱n ɛ bä cɛ jiäk bä. Kɛ luäk yɛn kä kɔn bar dan luäk kam ni kɔn cɛ jiäk ɛn ɛmɔ. Tëëkɛ ni ti gak ɛn tämɛ kɛ cɛ wen ɣöö sugar mummies mi lät kɛnɛ mi gɔaa. Kɛ kɛn sugar mummy ni luäk kɛn wecdan, jak kɛn dhɔl kɔn ti ci rɔ̱diɛn luäŋ kɛ ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn luäŋ. Ɛnɔ, kɛ nyɔk, jak kɛn do̱ran bä kɛ ɣöö bɛ gɔaa bä kɛ ɣöö kɛn ni kɔn tin thop kɛ yio̱w. Nɔmɔ ni ɛ kɛl. Guiɛ jɛn ɣöö mi lät kɛn cɛ jiäk ɛn ɣöö dee raan dee tekɛ friend, dee tekɛ mɛthdɛ kiɛ dee tekɛ cɔwdɛ mi tekɛ rɛy wecdan kä Africa gua̱a̱th mi cɛ jiäk ɛn ɛmɔ. Ɛnɔ. Yɛn ni ti kɔn in kul lo̱k ɛn ɣöö i̱ dee raan dee tekɛ ciek. Ala kä gua̱n ni kɔn ti ram ti nak kɛ mɛn. Ti kɛ mɛn ti ŋuan. Ram kɛlɛ dɔ̱ŋ ti gua̱n ti kɛ mɛn ŋuan. Ti mɛn 10 ka thi̱n. Cɛn ti lar rɛw tɔ̱ ni ka thi̱n. Ram ti kɛ ramdan ti gua̱n ti kɛ 10 kiɛ 15. Kiɛ jɛn 20 bänɛ. You know, ɛn ɛmɛ mi tekɛ kɔn Nuɛr ɛn polygamy mɔ. Mi mɔ bi raan bi tekɛ mɛn ti ŋuan jaathin. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Ku kɔn lar ni ɣöö ɛn thilɛ ciek mi go̱o̱r ɛn tämɛ ta̱a̱ kɛ ciekdä man gan ŋä jaathin. Ɛnɔ. Duŋni ɣöö kol ɣöö kɛn diaal kɔn ti nhɔk ɛn ɣöö dee tekɛ mɛr ɣöö ɛn cɛn go̱o̱r dee tekɛ mɛr ɣöö go̱o̱r ni ta̱a̱ kɛ ciekdä kɛl mi nhɔak kä ruadɛ. Duŋni ɣöö kɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nhɔk kɔn li̱eŋdɛ ni ɣöö dee raan dee tekɛ mɛr ɣöö, mɛr ɣöö cɛ jiäk. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö mi ci tekɛ mɛr ɣöö kiɛ mɛn 30 mɛn 40 wä nhiam bi kɛn luäk bäni mi tekɛ gua̱a̱th kɛl. Mi lɛ riɛk ɛ nyiɛk ɛn kuk kɔn lɛ la dɛk. Ɛnɔ, kɛ ɣöö mɛn Nuɛɛri ci kɛn ɛ bit. La guic ni ɣöö mi ci wut cɛ kɛn kɛn ben ji̱ wal dɔ̱ŋ yɛ wä nyɛ ŋuŋ ŋuŋ mɔ. Bɛ wä lar ɣöö ca nyɛ ŋuŋ ŋuŋ ca jɛ nhɔk, kiɛ ca jɛ lo̱k. Nɔmɔ yɔ bɛ rik bɛ kɛ no̱o̱ŋ kam ni kiɛn kɛn da̱r ɣöö bɛ ko̱r bɛ te thi̱n. Mɛ mɔ bi wut bɛ ciek mɔ bɛ jɛ däk. Kä jɛn ɔ dɔ̱ŋ jɛn tuɔɔk mɔ. Dee kulɛ jiök nɛnɛ. Cɛ jiäk ɛn ɣöö dee raan, dee tekɛ mɛn, dee tekɛ ciek raar, dee tekɛ ciek ni yɛn ti kɔn tin go̱rkɛ gua̱r, kiɛ go̱rkɛ mɛn. Go̱rkɛ, go̱r rɛw, 30, 40, 10, wä kä 100, mi cakɛ kɛ luäŋ in diaal. Thilɛ ji̱ riɛk ɛn ɛmɔ. So go̱r jɛn ɛmɔ dee jɛ thop bi nɔnɔ. Kɛ ni ti kɔn tin go̱r kɛ ɣöö bi nɛm, bikɛ nɛm bi kɛn liŋ nɔnɔ. Kä mi lo̱k jɛn ɣöö ji̱n bi tekɛ mɛr ɣöö, guayɛ bä. Mi ci rikɛ bi tekɛ ciek kɛl, guayɛ. Cɛ jiäk. Duundɛ mi nhɔkɛ jɛ bɔn ɣöö bi tekɛ mɛr ɣöö bä, gɔaa bä. Wer kɛ ɣöö nhiam nɔ bä. Mi lurɔɔdɛ kɛ ji̱ mɔni. A gɔaa. Min go̱r kɛ liŋ ɣöö ci bi lat ɣöö ɛ kɛ ci nyieny, kiɛ kɛ ci rɔ̱diɛn däk. Ɛ nyɔk, cu ciek cu jɛ lo̱k ben mi ci ku ŋa̱c jɛn ɣöö ci tekɛ mɛn da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö mi ci tekɛ mɛn da̱ŋ rɛw, kä ji̱n ɔ, ci lɔ go̱run bi lɛ woc ram mɔ go̱o̱ni kɛl. Nam bari kä ŋa? Bari kä jɛ ram dan ci lɔ go̱run. Kä jɛn ɔ cɛ jɛ mɛ kɛ gua̱n bär. A cia dɛ kɛl bi lɛ wä yuɔr yiër kɛ kɔr dan ci lɔ mudɔ din ci lɔ jek. Ɛn ku go̱r kɛ diaal kɛl bu cu nhɔk kɛl jɛn mɔ go̱r ɛn wä dee kam jɛ. Kɛ kui̱ advice kä kɛ wä dee ran dee tekɛ sugar mummy mi nhɔk jɛ. Duŋni ɣöö ɛn cɛn ɛ nhɔk lo̱kä jɛ. Ɛn ɛ jɛn.